birthday ni Yogi. Kailangan i-diaper si Cloudy kay sige yan siya ihi doon. Sige ihi ang aking Cloudy doon, no? Wala siyang red, so mag-orange na siya. Malapit na lang man siya sa red. Kaya mag-red na si Cloudy. Guys, I'm here also somewhere. Yeah. Please na. Yes, and perfume nila. This one is Wala Stick Pets. Itong bango tayo ganito, guys. So, gusto ko tayo gaamoy ito. Tagal ito. Parang 24 hours nakadikit sa kanila. No? Good boy! Then, next one is si Summer. May panty si Summer. Cute itong pattern niya. The design is strawberry with ribbon. And this one is nakalay balls. Isa ka muna ni Mami, ha? This muna si Mami sa'yo. Yan, malapit na. Malapit na. Lagyan ka pa ba ng ribbon? Napit pa natin ribbon mo. Birthday para mabango-bango tayo sa birthday party. Hindi ko pala naayos ang Cloudy. Wait lang na. Okay, so here's our gift for Yogi. Yan, Pure Food Fiesta ha. Siya, so, ganda ng ating pag-gift. Diba? From Christmas pa yan. Cloudy. Hi, hi. Hi, hi. Saan punta? Kit mo naman, oy. Wow, ka-cute sa birthday dog. Hot dog. Wala man siya mag-away. Ay! Saka na Yogi. Yogi, oh! Nako na si Yogi. Ilang duha dire. Baby ko na mo. Sit straight, sit straight. Hala, kumusta mo? Dali. Ikaw na lang lingkod, Nor. Okay. Si ate. Si Meme. Si Yugi. Si Kuan ate. Ako, dali guys. 1, 2, 3. Happy birthday, Yogi. 1, 2, 3. Happy birthday. Happy birthday, Yogi.